Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi sual óilde ki buli hoilé, hoóde ziín niki hoóde nomazor fidiya wagaira ada goré ya, hoóde uggúa maincé nomaz foré, kintu bicí ocúk óiye, híanor zeriya, uzoror zeriya híbaye kessú nomaz fori no fare. Nomaz fore de manúic kintu. Toi híballa zodi kessú fidiya wagaira, maincé sodka wagaira ada gorír dóile, híbar warisín ókkole otóba híbaye wosiyot goijjé, hían wosiyot fura goríyaré zodi híballa kessú thiañ wagaira ada gorír dóile, héttor mazé Allar hañsé hé hotánor acá gorá za, hoóde híbar azabor mazé kessú asan óibo, híanor acá gorá za, hían tó hoóde buzí faillám. Muhtorom báiyor sualor húlasa ariya sualor cúru gorí diri aññí. Hoóde hían tó buzí faillám. Hoóde arekkán hotá, uggúa maincé nomaz no foré. Ene mazé modde háddu háddu foré de ene óibo. Hé bi thiañ asé, kúb bicí gorí thiañ yó asé. Nomaz no foré, cótkora 90% no foré. Mane becír bák nomaz no foré eniriya. Toi nomaz no foré de manúic no foré, no foré, enor mazé íba hóthat gorí mara giyé. Toi mara giyé ar héttor mazé thiañ bicí asé de tálla híbaye nomaz dóro bicí gorí fori no fare de tálla bóli ebbere dóro 10 lak thiañ nomazor fidiya ada goijjé. Otóba thiañ asé de tálla ebbere 20 lak thiañ ada goijjé. Toi manúic uggúa nomaz no foré de manúic, kosdar no foré de en uggúa manúic, híballa zodi 10 lak, 20 lak zodi nomazor fidiya ada goríle, toi híanor zoriya ki híbar ziyán niki nomaz no foronor guná asé, híanottún ki híba rehái ói zaibogói? Hían hók ada ói zaibogói? Híanor zoriya ki kobor azab asan ói zaibogói? Híba ki Allar dórattún, Allar ahosottún, Allar dórattún basi zaibogói? Híanor sombonde hoóde onorár juab ki? Hén hoiyére de asé ekkán sual aiccé. أقول بتوفيق الله تعالى وعونه. Muhtorom báiyor sualor juab óibo de, asolor mazé ziín fekar kitab ókkolor mazé ziín nomazor fidiya buli hoiyére aiccé, ín de asé zodi maiyote wosiyot goríle, asól hotá yíanor sombonde bicí aiccé de. Maiyote hoódde añáttun honó uzoror zoriya otóba honó harone añáttun kessú nomaz iín ki ói giyé goi, cúçi giyé goi, hé nomaz iínor de asé kessú tuáñra fidiya ada gorí felaiyó. Hán hoiyére zodi maiyote wosiyot goríle, héttor mazé wosiyot yían warisín ókkolottún fura gorá foribó, zodi mal táile, ar wosiyot ziyán goijjé yían malor tin bágor ek bák, ek bágor bútore óiye de óile. Mal hodún asé, e mal asé de híinor tin bágor ek bágor bútore, mane tin bák gorí ek bák loi ar híbar wosiyot fura ói zagói de héndilla óiye de óile, héttor mazé maló asé de óile warisín ókkolottún maiyot híbar wosiyotore fura gorónna zoruri. Fekar kitabor mazé asól mosala híyan aiccé. Abraha areggúa surot asé. Areggúa surot zibá niki añárar decór mazé óito, zibá de asé manúic uggúa nomaz fori no fare otóba nize no fore, hoóde ibálla nomazor fidiya ada goró buli hoiyére tura gorí thiañ loi át faldai faldai, híba bilkúl najayez, híba córiyotor hélaf, yían honó mikká nái. Areggúa asé, areggúa zibá niki ehón báiye sual goijjé, hoóde uggúa maincé nomaz no fore, no fore, no fore. No fore, no fore mazé de íba de asé, bicí bák no fore dile nomaz. Hóthat gorí mara giyé, hé bi thiañ asé. Toi íbaye zodi 10 lak, 20 lak zodi nomazor fidiya buli ada gorér de óile, íbar ki nomazor fidiya ada ói zaiboi niki? Ziyán hoiyé. Toi yíanor sombonde ziyán niki Allah subhanahu wa taala bondar uore ziyán niki foroz gorí diyé, yíanore de asé cúçi dónnan, yían de asé maasiyote kobira, yían ekkán kobira guná. Yíanor sual zorur óibo. Manúic íbaye nomaz no fori, no fori, no fori, no fori giyé goi. Toi thiañ hodún asé buli ere thiañ 10 lak, 20 lak diyó buli tuáñr yían sual no óibo, héndilla no. Yíanolla Allaye no dóribo, yían honó mikká nái. Honó uggwá aleme yó, honó córiyotor honó kitabor mazé yó, no Kuran, no hádisor mazé, nomás no fori no fori zai baade, thiañ asé buli, thiañ 10 lak, 20 lak diyé buli, nomásor dórattún basi zai faribá, en honó mikká nái. Híyanor sual zorur óibo. Toi híyanor uore za asé ki gorí? Borosa gorí, thiañ asé, thiañ di felaiyum deri, nomásor fidiya ada gorim deri, en hoiyóre borosa gorí aró za asé, nomás no foron nan aró beci guná. Yar baade híyanor mazé zodi hóñc didde óile córiyote hétar mazé manúic beci bák maincé thiañ asé de ar nomás no foribó, lastottú fidiya ada goríbo. Hétolla buli hé sombonde córiyote honó ekkán hóñc no de. Toi nomás ziyán no fore zani fúni, híyanor sombonde Allah subhanahu wa taala hámaha bas furus goríbo, hámaha sual asal goríbo, hámaha híyan dóribo, híyan ekkán boro Allah subhanahu wa taalar boro hukumor naformani goijjé. Manúic íba thiañ ín 10 lak, 20 lak diyé buli hámaha, íbar waris ókkole diyé buli hámaha íba híyanottú bori zaibo goi, híyanor honó yakin nái. Honó yakin nái. Honikka híyan yakin daháni gorí no faribó. Córiyotor mazé honó mikká hoiyé de nái. Baki Allah subhanahu wa taalar ektiyaror mazé asé. ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Yián asé kintu, mane Allah subhanahu wa taala saile Allah bout gunágar ókkol Allah taala maf gorí dibo de hén asé. Allah subhanahu wa taala saile zare saá tare Allah maf gorí dito fare, ar zare saá Allah tare dóri fare. Mogor háre dóribo, háre no dóribo, háre maf gorí dibo, háre maf gorí no dibo, híyan thiañ ín diyaró, híyan thiañ diyaró guarantee no. Thiañ diyé buli hámaha no dóribo, híyanor guarantee no. Honó uggwá maincé thiañ di no fare buli ítara hámaha dóribo, híyanor guarantee no. Híyan Allah subhanahu wa taalar mociyotor uore. Allah háre maf gorí de, háre dóre, híyanor guarantee honikka di no faribo. Allar dostur ziyán asé, dostur gán añára batai di faijjum. Dostur óilde zibe ze kobira guná goijjé, híyanor hámaha Allarottún sual goríbo de, híyanor Allaye fusár goríbo de, híyanor dostur, Allar híyan dostur. Thiañ diyaró hámaha azabottú nái basi zai faijjum, hén hoiyaró honikka híyan hoi no faribo, híyan córiyotor mazé nái yó. Hén óile híyan dolil yó gorí no faribo, bahaduri yó gorí no faribo. Allah subhanahu wa taala beggúnore buzibálla toufik enayet gorouk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.